Hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafeʻiloaki atu mei he fale ni, ʻa e maumau mafu palu. ʻE fai ʻetau polokalama fakauike ko eni. ʻOku ou pehē ke ʻai mo e polokalama ko eni ke fai fakauike kiate au he ngaahi ʻaho tapu. ʻE tokoni pē ia he ʻoku ou laveʻi, ʻoku ʻi ai e siʻi niʻihi, nau faʻa tohi mai heni he Facebook ʻo fakahoko mai kiate au. ʻIkai ke nau toe faʻa lava kinautolu ki heʻetau lotu. ʻA e ngaahi lotu fakakalisitiane ko eni ʻoku tau kau ki ai, pea ʻoku ou manavasiʻi naʻa fai kaihaʻa e ngaahi lotu fakakalisitiane ʻo toʻo koe. Pea ko ia ʻoku ou pehē ke lau pē eni ko hotau siasi eni. ʻA e siasi ko eni he Facebook, ʻa ia ne fai atu ai e ngaahi tokoni ko eni ʻi he lēsoni kosipeli. Pea mo e ngaahi lēsoni kehe ko ē ʻo e tohi, ʻo e Sāpate, ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate, te u fai atu pē mei heni, ʻo lēkooti ʻetau talanoa ko ia, koeʻuhi ke tokoni kiate kimoutolu ʻi he anga hoʻomou moʻui, mo e anga siʻetau fononga. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke mou fakatokangaʻi maʻu pē ko ʻeku lau siasi. Neongo ʻoku ou faʻa lea ki he ngaahi siasi ko ē, pea ko e faifekau hoko au ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ʻoku ou fakaʻamu kāinga ke mou hanga ʻo meaʻi. ʻOku ʻikai ke tau moʻui kitautolu ia siasi pe ko ha taki lotu tatau pē pe ko hai. ʻOku tau moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou fiefia ai ke ʻoatu ʻa e polokalama ko eni fakauike pē ʻi heni ʻi he ngaahi lēsoni ʻo e kosipeli, ko ʻenau talanoa kia Sīsū Kalaisi ko ē ʻa ia naʻe pekia pea toetuʻu. ʻA ia ʻoku taau ke hoko ko e tuʻi ʻo hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui. Ko e lēsoni ʻo e pongipongi ni, ko Sione vahe 12, te u lau atu mei he veesi ʻuluaki ki he 8, kosipeli ʻa Sione 12, veesi ʻuluaki ki he 8. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ʻi he toe ono ʻo e ʻaho pea fai ʻa e Pāsova, pea haʻu ʻa Sīsū ki Pētani, ko e potu naʻe nofo ai ʻa Lāsalosi, ʻa ia ne fokotuʻu ʻe Sīsū mei he pekia. Pea naʻe fai ai maʻana ha kātoanga ʻi he potu ko ia, pea naʻe tauhi tēpile ʻa Māʻata, ka ko Lāsalosi, ko e taha ia ʻiate kinautolu naʻe fetākotoʻi mo ia ʻi he kai. Pea toʻo ai ʻe Mele ha pauni lolo tākai, ko e naʻati moʻoni pea mahuʻinga lahi, ʻo ne tākai ʻaki ʻa e vaʻe ʻo Sīsū, mo ne holoholo hono vaʻe ʻaki hono louʻulu, pea naʻe fonu ʻa e fale ʻi he ngangatu ʻo e lolo. Ka ko Siutasi ʻIsikaliote, ko e tokotaha ʻo ʻene kau ako, ʻa ia ʻoku ʻene ke lavakiʻi ia, naʻa ne pehē, Ko e hā naʻe ʻikai fakatau ai ʻa e lolo ni, ʻo maʻu ai ha tenali ʻe 300, ʻo foaki ki he masiva? Ka ko ʻene lea ko ia, talaʻehai ko e pehē naʻe mamafa ʻa e masiva kiate ia, ka koeʻuhi ko e kaihaʻa ia. Pea ko e meʻa ʻiate ia ʻene hopo paʻanga, naʻa ne faʻa ʻave ʻa e ngaahi meʻa naʻe lī ki ai. Pea meʻa ai ʻa Sīsū, Tuku pē ʻa e fefine ke ne tauhi ia ki he ʻaho ʻo hoku tanu. He ko e meʻa ki he masiva, te mou feangai ai pē mo kinautolu, ka ʻe ʻikai te mou feangai ai pē mo au. Kapau ʻe hiki hoʻo moʻui ʻe Sīsū mei he mate ki he moʻui, hangē ko Lāsalosi, kapau ʻe fakatoetuʻu koe, toe fakahū mai koe mei fonualoto ʻosi hoʻo mate taʻu ʻe fā ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hā ha meʻa te ke fai maʻa e ʻEiki? Ko e talanoa eni ki he kātoanga naʻe fai ʻi Pētani, ʻe Mele, mo Māʻata, pea mo Lāsalosi, koeʻuhi ke fakahā ke nau fiefia mo nau fakamālōʻia ʻa Sīsū, koeʻuhi ko e toetuʻu ʻa Lāsalosi mei he pekia. Pea ko e ngaahi meʻa lahi ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai. Ko e ʻuluaki ke fakatokangaʻi pē, ʻi he taimi lahi ʻoku ʻomai he kosipeli e fanga kiʻi fakamatala, ʻa ia ʻoku lele foʻi talanoa he ka ʻoku ʻi ai kiʻi afe, ʻi afe lele pē he toe foki mai, ʻi afe toe lele mai. ʻA ia ko e talanoa, ʻa ia ko e talanoa ʻo e hanga ʻe Mele, Māʻata mo Lāsalosi ʻo fakaafeʻi ʻa Sīsū ke nau kātoanga ʻi honau kiʻi ʻapi ko ē ʻi Pētani. Ka ʻoku ʻi ai kiʻi foʻi afe, ko e afe ʻuluaki talamai kiate kitautolu, naʻe toe pē ʻaho ʻe ono pea fai e Pāsova, pea haʻu ʻa Sīsū ki Pētani. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ko ē, ʻoku tau ʻilo e Tohi Tapu, ko e taimi eni ʻoku ui ko e kātoanga ʻo e tapu lēvani, ʻi he ngaahi kātoanga ko ē ʻa haʻa Siu. Ko e tapu lēvani ko e ngaahi ʻaho ia ʻe fitu ko ē kimuʻa he Pāsova, ʻa ia naʻe hanga ʻe he haʻa Siu ai ʻo fakamaʻa honau ngaahi ʻapi mei he lēvani, ko ʻenau fakamanatu hono fakahaofi kinautolu mei ʻIsipite. Ko e fakahaofi mei ʻIsipite, talanoa ki ai ʻEkisoto vahe 12, naʻe fakavavevave fakahaofi, ʻikai toe maʻu ha taimi ia ke fakalēvani ai ʻenau ngaahi mā, ko ē naʻa nau ʻalu mo e mā taʻelēvani, pea talu ai ʻenau hanga fakamanatu ʻaki ia e fakahaofi honau ʻOtua kinautolu mei ʻIsipite, ʻaki ʻenau kai mā taʻelēvani. Kae kehe, naʻe hoko e kātoanga ko eni ko e kātoanga ʻo e fakamaʻa. Pea ko e taimi eni ko ʻenau teuteu ē ko ē naʻe fai ki he Pāsova, ko e Pāsova foki ko ʻenau fakamanatu ē ko hono fakahaofi kinautolu, ʻa hono veteange kinautolu mei ʻIsipite ko e meʻa ʻi he toto ʻo e lami Pāsova, ʻa ia naʻe vali ʻaki e ngaahi lau matapā ʻo honau ngaahi fale, pea fakalaka ai ʻa e ʻāngelo fakaʻauha. Mou meaʻi kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi ʻapi ʻi ʻIsipite he efiafi ko ia, naʻa nau mamata ki he hanga ʻe he haʻa ʻIsileli ʻo vali ʻaki e toto ʻo e lami ʻi honau ngaahi fale, ʻa e ngaahi ʻapi ko ē ʻi ʻIsipite. naʻe fakalaka ʻa e ʻāngelo fakaʻauha ʻiate kinautolu. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga hono fakahaofi ʻo haʻa ʻIsileli ia ko e pehē ne lelei ʻenau moʻui, ka koeʻuhi pē ko e toto ʻo e Lami Pāsova. Kae kehe, kātoanga tapu leva eni ko e kātoanga ʻo e fakamaʻa. Pea ʻoku lea ki ai ʻa Paula ʻia 1 Kolinitō vahe 5, ko e meʻa ʻi hono tali ʻe he siasi Kolinitō e tokotaha feʻauaki. Naʻe mali pē ia pea mo e fefine naʻe mali mo ʻene tamai, pea nau tali ʻenautolu, nau pōlepole pehē tokua ʻoku lava ke tali ʻe honau siasi. Mahalo kapau ʻe ʻomai ki he ʻaho ni, ko e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali e fakasōtoma, nau pōlepole, ʻoku nau tali pē ʻenautolu e fakasōtoma, tokua ʻoku ʻikai ke nau talaange fakasōtoma, fakatomala. Meʻa naʻe fai ʻe Paula ko e meʻa ko eni, lea ʻa Paula kiate kinautolu, mou fakatomala pea tuku e tokotaha ko ē ʻoku ne fai e feʻauaki ki tuʻa. He ko e faʻahinga meʻa ko ē naʻa ko ē aʻu ki he ngaahi siasi ko ē, ngaahi fakatahaʻanga ko ē ʻa e kakai taʻelotu, ʻoku ʻikai ke nau fai pehē kinautolu. Ke nau tali ʻe kinautolu e kakai ʻoku ʻikai ke tatau ʻenau moʻui mo e fakahinohino ko ē ʻa e ʻEiki ko ē ʻa ē naʻa ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai hono siasi. Kae kehe, pea ʻoku lea ʻa Paula ʻo pehē ʻi he 1 Kolinitō vahe 5, pea ko e veesi 7 pea mo e 8, ʻa ia ʻoku pehē, ʻE, mou tafi ki tuʻa leva ni muʻa ka mou hoko ko e takaonga ngaohi foʻou ʻo taau mo hoʻomou tuʻunga, ko e ngaahi foʻi mā taʻelēvani, pea ʻāsili he kuo feia foki hotau Pāsova ko Kalaisi. Ko ia ke tau fai e kātoanga, kae ʻoua naʻa tau fai ʻaki ʻa e lēvani muʻa ʻumaʻā e lēvani ko e loto kovi mo e ngāue pango, ka tau fai ʻaki ʻa e meʻa taʻelēvani ko e maʻa mo e moʻoni. Sio, ʻuhinga ʻa Paula ke tafi ʻa e lēvani muʻa, ʻa e loto kovi, ʻa e feʻauaki. ʻA ia, ko e ʻaho ni ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke fakamaʻa hono siasi mei he ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau tali ai e fakasōtoma, he ko e ngaahi meʻa ʻoku tatau mo eni, tali ai e feʻauaki, tau moʻui, naʻa mo ʻetau moʻui kāinga. Kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke nofo he angahala, ka ke haʻu kia Sīsū ke kole lotu ke koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻoku fai, fakaʻamu ʻa Sīsū ke tafi lēvani. Ko e taimi eni kātoanga fakamaʻa, tafi lēvani ki muʻa, ki tuʻa ʻa e meʻa taʻelēvani, kae ʻomai e meʻa taʻelēvani. Ko Sīsū ia, ko e maʻa pea mo e moʻoni. Talamai he himi ko e 589 Siasi Uēsiliana ʻoku pehē, ʻoku haʻu mo ia ha maʻa. Ko Sīsū ʻoku haʻu mo e maʻa. ʻOku te ke feinga ke fakamaʻa hoʻo moʻui ke ke lava ʻe koe. Fakaafeʻi koe ʻe Sīsū ke haʻu. ʻOku haʻu mo ia ha maʻa. Te ne tafi hoʻomou sā. Ko e loto na ʻoʻou, te ne ngaohi ke foʻou. Ko e palasi totonu. Tuku ke hū kia Sīsū ke ne hanga fakamaʻa ia. Ko e kātoanga tapu lēvani eni, taimi ʻa e fakamaʻa. Ko e meʻa hono ua, fakatokangaʻi ʻa e kātoanga naʻa nau fai, ko e kātoanga maʻa Sīsū, pea naʻa nau fai maʻana ha kātoanga. Kiʻi toko tolu pē ko eni, Māʻata, Lāsalosi, Mele, kau nofo Pētani, naʻa nau fai e kiʻi kātoanga, ko e kātoanga maʻa Sīsū. Ko e hā hoʻo kātoanga ʻaʻau? ʻAi ke ʻi ai haʻata kātoanga maʻa Sīsū. Pea sio ki he ngaahi ʻelemēniti e kātoanga maʻa Sīsū. Ko e fakafiefiaʻi ʻo e hiki mei he mate ki he moʻui. Lēsoni ko ē fakamaumau koloa naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo hili, ko e hanga ia ʻe he ʻEiki ʻo hiki ʻa e mate ki he moʻui ʻaki hono talitali lelei angahala, ʻaki ʻene ʻofa, pea ne hanga ʻo ʻoange hono fakapulupulu, pea talitali ʻe he ʻEiki ʻa e angahala ki hono fale ʻo lau ia ko hono foha. ʻOku pehē hono fanauʻi foʻou kitautolu ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki heʻetau tui kiate ia. Ka kapau kuo fanauʻi foʻou leva kitautolu, ko e kātoanga eni talanoa ki ai, ko ʻetau moʻui eni. Ko e moʻui eni ʻa e tokotaha kuo hiki mei he mate ki he moʻui. Kuo fakatoetuʻu ʻe he ʻEiki, kuo liliu ʻe he ʻEiki, kāinga, ko eni. Ko e kātoanga, sio ki hono ngaahi ʻelemēniti, ko e ʻuluaki ko e tauhi tēpile, talamai ko Māʻata naʻa ne tauhi e tēpile. Pea ko e fakatonulea ki ai, ko e ngaahi meʻa hangē ko e faitokoni, ko e faiʻofa. Mau fai maʻu pē heni ki he kāingalotu mau kau ki ai, kiʻi lukuluku sēniti, ko e siʻi kakai ʻoku nau fou mai mei Tonga heni, fai e ngaahi kalapu. Ko e ngaahi feilaulau ia. Talamai he Hepelū vahe 13, ko e feilaulau pehē ʻa e faiʻofa mo e faitokoni, ʻoku fakahōifua ia ki hotau ʻEiki. ʻA ia ko hono ʻelemēniti ia ko e talitali tēpile. Ko hono ua, ko e fetākotoʻi mo e ʻEiki ʻi he kai. Hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe Lāsalosi. ʻA ia ko e fakatonulea ki ai, ko e feohi vāofi mo e ʻEiki. He ko e kai ʻohomohe ʻa ha taha mo ha taha ʻi haʻa Siu, ko ʻene fakahā ia ʻoku na kau fakataha, ʻoku na tuʻu fakataha, ko hono kaumeʻa ia. Naʻe ʻikai ke fakaafe noaʻia ʻe he kau Siu ia ha taha ke haʻu ki hono fale ʻo kai meʻatokoni ai. Ka ko honau kakai pē, ko honau ngaahi kaungāmeʻa ofi. ʻA ia, ko e feohi vāofi mo e ʻEiki, ko e fetākotoʻi mo e ʻEiki he ʻaho mo e pō, ʻi he lau ʻo e folofola, fakalaulauloto ki ai. Naʻa ku toki haʻu mei Brisbane he kiʻi fāmili naʻa nau talitali ai. Teʻeki ke mau maheni, ko ʻemau tali, tono talitali au ia, fakafou ia he tokoua e mali e siʻi fefine, ko Setuata ia mei Tonga. Ka naʻe talitali au he kiʻi fāmili pea u sio ki he lotu ʻa e kiʻi fāmili mo e tā ʻenau hiva, hiva kau leka pea fai ʻenau lotu. Kiʻi fāmili eni Brisbane, ʻAositelēlia ni. Siʻi ngaahi fāmili muli. Akoʻi ʻetau fānau ki he folofola. Akoʻi ke nau lotu. ʻOmai ke nau hiva he ngaahi hiva ko ē, ngaahi hiva faka-Tonga ko ē ʻoku tau ʻilo. Ko ē ke nau ʻilo e ngaahi hiva. Pea naʻe, sio ki he, ko e fetākotoʻi mo e ʻEiki ʻi he kai. Ko e kai mei he ʻEiki, fafanga e ʻEiki ʻaki kitautolu, hotau laumālie, ʻaki ʻene folofola, pea tau fai ʻetau lotu kiate ia. Pea ʻikai ko ia pē, ka u toe leva fakamamafa he pauni lolo tākai ko ē naʻe toʻo mai ʻe Mele ʻo tākai ʻaki e vaʻe ʻo Sīsū mo ne holoholo ʻaki hono louʻulu, kāinga. Ko tautolu Tonga, ko ʻetau talitali kakai, tau talitali ʻe tautolu e ngaahi meʻatokoni. Ko haʻa Siu, naʻe meʻa ʻe ua naʻa nau fai, ko e talitali kakai. Ko e ʻuluaki naʻa nau fufulu e vaʻe ʻo e kakai ko ē naʻe ʻaʻahi atu ki honau ʻapi. Ko e fakahā ia kuo talitali lelei kinautolu honau ngaahi loto fale. Pea ko hono ua naʻa nau pani lolo e ʻulu. Ko e pani lolo honau ʻulu ko e fakalāngilangiʻi, ko e fakahā ia ʻe he tokotaha ko ia ʻoku ne hanga ʻo talitali e tokotaha ko eni hangē ha tuʻi ki hono fale. Koeʻuhi ko ʻoku nau fiefia, ʻoku nau fakaʻamu, nau lāngilangiʻia hono talitali e tokotaha ko eni ki honau fale. Pea ko e meʻa naʻe fai ʻe Mele, sio ki he meʻa naʻe fai ʻe Mele. Haʻu ʻa Mele mo ʻene pauni lolo tākai. ʻIkai ke ongoʻi ʻe Mele taau ʻene meʻaʻofa ke ʻai ki he ʻulu ʻo e ʻEiki ko Sīsū, tapu mo ia. Feʻunga pē siʻene meʻaʻofa ko ʻene mahuʻinga taha. Tuku atu pē he vaʻe ʻo e ʻEiki. Pani ʻaki, pea ne hanga ʻe Mele ʻo ʻai siʻono louʻulu holoholo ʻaki. Kāinga, ko e hā hoʻo lelei taha ʻoku ʻave maʻa e ʻEiki? Hā e meʻa, taimi ʻe taha ʻoku hangē tautolu ko eni tau ō mai lotu, tau pōlepole pea tau pehē tautolu siʻi monūʻia e ʻEiki he maʻu au ko e fuʻu toketā au he Tohi Tapu, ko au ʻoku lahi ʻeku paʻanga, monūʻia e ʻEiki he maʻu au ko e tangata fua kavenga. Sio ange ki heʻetau ʻafungi, tau ʻafungi ʻo pehē tautolu ʻoku monūʻia e ʻEiki he maʻu ʻetau ngaahi meʻa. Hala ʻatā ke ʻi ai ha fakakaukau pehē ʻa Mele. Pehē ʻe Mele ia, kuo hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo hiki ʻemau moʻui mei he mate ki he moʻui. Ko e toetuʻu eni mo moʻui ʻoku ʻi homau lotolotonga ʻoku mau feohi mo ia. Ko ʻeku lelei taha, ʻai pē ia ki he vaʻe ʻo e ʻEiki, kāinga. ʻAi ke pehē ʻeta fakakaukau ko ʻeta haʻu ki he ʻEiki, hangē ko e siʻi fefine, naʻe fefine angahala ko ē, mou fakamolemole ko Luke vahe 7, talanoa ki he fefine angahala, naʻe haʻu ko ē ʻo tangi he vaʻe ʻo Sīsū, pani ʻaki ʻene hina lolo pea ʻai ʻaki hono ʻulu, naʻe ʻikai ko Mele Makiteline ia. Ko Mele Makiteline ia, ko e fefine naʻe kapusi mai ʻe he ʻEiki e tēvolo ʻe fitu. Naʻe ʻikai ke feʻauaki ʻa Mele Makiteline hangē ko e maʻuhala ʻoku faʻa ʻalu holo. Ko e fefine feʻauaki ʻa Luke vahe 7 ʻoku ʻikai ke fakahingoa, ka ko siʻene meʻa naʻe fai naʻa ne pehē ʻe Sīsū kia Saimone ko e Fālesi ko ē naʻa ne fakaafeʻi. Pehē ange leva ʻe Sīsū he haʻu e fefine ʻo pani hono vaʻe. Hoʻo ke pani lolo hoku ʻulu. Ka ko siʻi fefine mo ne pani ʻaki e lolo tākai ʻa hoku vaʻe. Ko ia ʻoku ou tala atu, ko haʻana angahala ne hulu atu, pea kuo fakamolemole, he vakai kuo lahi ʻene ʻofa. Ko ia ʻoku siʻi ʻa e fakamolemole ki ai, pea siʻi haʻana ʻofa. Kāinga, ʻoku lahi pē ʻeta ʻofa ki he ʻEiki. ʻEta ongoʻi ko hota taimi, mo ʻeta paʻanga, mo e hā e meʻa ʻoku ta maʻu, mo hota lakanga, ʻoku taʻefeʻunga pē ia maʻa e ʻEiki. Feʻunga pē ke ʻalu ʻo tuku he vaʻe ʻo e ʻEiki, pea te fai te fakataha mo Mele ʻo tali ʻa e ngaahi koloa folofola kuo tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki. Ke ke lave ai, pea u lave ai. Sio, ko e talitali ʻEiki naʻe fai ʻe Mele, ko e talitali ʻEiki ʻo Sīsū. Talanoa ki ai e Saame 23 veesi 5 mo e 6, pea pehē leva ʻe Tēvita, ʻoku ke teuteu mai hoku ʻao ha tēpile. Sio, ko e talitali kakai. Ko hoku fili, ʻoku sio ia mei, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he tēpile ko eni ʻoku talitali ki ai ʻe he ʻEiki ʻa Tēvita. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, fonu mahuohua ʻeku ipu. Tā ʻe tou pili mai e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Sio, ko e ʻEiki eni ʻoku ne talitali ʻa Tēvita. Ne pani lolo ia e ʻulu ʻo Tēvita. Meʻa naʻe fai ʻe Mele, ko ʻene talitali ia ʻa Sīsū. Pea ne hanga ʻo ʻai ʻene hina lolo ʻo pani ʻaki e vaʻe ʻo Sīsū. Pea ʻilo leva ʻe Sīsū, tā ko e ʻofa ʻa Mele, tā ko ʻetau ʻofa ʻe tuli mui ia he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau haʻu ʻo ʻofa ki ai koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tau maʻu. Ko ʻetau ʻofa ki he ʻEiki koeʻuhi ko hotau ʻEiki ʻoku houngaʻia hotau loto. He ne hiki ʻetau moʻui mei he mate ki he moʻui. Talitali pehē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakaʻosi leva ko e sio ʻa e lavaki ko ē, ʻa e lavaki ko eni ko Siutasi, kāinga. Kapau ko hoʻo haʻu ki he lotu, ko hoʻo haʻu, ko hoʻo fakaʻamu ke maʻu ai haʻo tāpuaki, maʻu ai haʻo paʻanga, maʻu ai ha ngaahi faingamālie maʻau mo e fānau ke ke maʻu ai haʻo lakanga mahuʻinga. Ko e hangē pē ko ē ko Siutasi. He ko e haʻu ko ē ʻo sio ke fakamahuʻingaʻi hoʻo haʻu ki he ʻEiki. Sio ʻa Siutasi, ʻikai ke sio ia ki he siʻi foaki moʻui ʻa Mele, ʻene meʻa mo e ongoʻi ʻe Mele ʻene taʻefeʻunga. Sio ʻa Siutasi ki he paʻanga ke maʻu mai. Sio ia kia Sīsū ko e maʻuʻanga paʻanga. ʻE kāinga, ʻoku tau lavakiʻi pehē ʻe hotau ʻEiki he ʻaho ni. Mautolu kau faifekau ʻoku ō pē ʻo malanga koeʻuhi ko e sila, pea ka mono ha fuʻu sila haku kato, ʻoku ʻikai ke u toe lava ʻo lea ki he kovi ʻa e faifekau mo e kiʻi siasi ko ia, koeʻuhi naʻe ʻikai ke toe hanga he kiʻi siasi ʻo ʻai haku kiʻi palupalu ke maʻu ai haku paʻanga lahi. Sio ange ke tau lavakiʻi e ʻEiki. Pea ko moutolu, mou ō mai ki heni ʻo fai holo hoʻomou fononga heni he ʻai paʻanga. Ka mou ka ō mai ki heni, mou ō ki he lotu, mou ō kau fakataha mo e ngaahi siasi heni, tokoni ka na ʻoua te mou ō ki ai, ko e sio ke maʻu ha paʻanga mei he ko e lavakiʻi ʻe koe ʻEiki, hangē ko e teu ʻa Siutasi. Ko e lotu ia ʻa lavaki, haʻu ia ki he ʻEiki ka ʻoku sio ia ke maʻu haʻane paʻanga mei, fakamahuʻingaʻi pē. Kāinga, ko e tenali ʻe 300, fakafuofua ki he paʻanga Tonga ʻe 2000. So ko e mahuʻinga e tenali ʻe 200, fanga paʻanga Tonga ʻe 2000 he ʻaho ni. Ko e moʻoni ʻa Siutasi ia, ka ko e sio ki ai. Kapau ko ʻetau ō mai kia Sīsū, ko ʻetau ō mai ʻo fakamahuʻingaʻi. Mole maumau. Ka ko Mele, Māʻata mo Lāsalosi ē, naʻa nau fai ʻenau toe kātoanga ki he ʻEiki, naʻa ne tākoto atu hono vaʻe, fanongo ke tali ʻene folofola. Kāinga, moʻoni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke tau moʻui pē mā. ʻIkai. ʻOku fiemaʻu e mā ia. Ka ʻoku ʻikai ko e mā pē ʻoku tau moʻui ai. ʻOua te mou ō moutolu, hangē ko e siʻi kau faifekau ko eni muli ni, ʻoku ʻikai ke nau toe lea ki he fakasōtoma. Tala tokua ko e te nau fai fakamaau ai, ko Sīsū pē ʻoku fakamaau. Lea ki ai, ko e palōfita moʻoni, ʻoku lea ki he moʻoni, kāinga. ʻOfa mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku nau ilifia nautolu he lea, koeʻuhi naʻe ʻikai ke toe ʻanga ʻenau vahe, naʻe kapusi kinautolu mei he lakanga fakafaifekau, ʻikai ke nau toe lea kinautolu ki he kovi ko ē ʻoku fai ʻe he kau taki ʻo e siasi. Lea ki ai koe. Ko Māʻata, Lāsalosi, Mele, naʻe lau honau kiʻi ʻapi ʻe he ʻEiki ko e Pētani, naʻa ne afe ki ai. Tau hanga ʻo fakamaʻa ʻetau moʻui mei he lotu faka-Siutasi. Fakamaʻa ʻetau moʻui mei he ngaahi meʻa ko ē naʻe hangē ko e fakasōtoma, ʻoku talamai kiate au ʻe he kiʻi fefine ʻe taha naʻa ma feʻiloaki he uike kuo ʻosi tokua, ko e meʻa fakamāmani lahi pē ia pea ʻoku ʻikai ke toe lava e siasi ia ʻo fakalea ki ai ka tau tali. ʻOua! Ka fai kovi kātoa māmani, ka fai kovi kātoa Sōtoma mo Komola, te tau tuʻu maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua, ʻene haʻu pē ʻa e ʻOtua fakaʻauha ko ē ʻa Sōtoma mo Komola. Fakahaofi pē ia ʻa Lote mo hono fāmili. Te ne fakahaofi pē kitautolu, tau tuʻu he folofola. ʻAi ke ʻoua te tau foʻi pehē, ʻai ke ʻoua te tau vaipalo pehē ki he tēvolo. Ka tau hanga fakamaʻa e siasi, fakamaʻa ʻetau moʻui mei he kovi. Pea ko e kapau ʻoku ke kei tangutu ha siasi ʻoku nau tali fakasōtoma, haʻu koe ki tuʻa mei ai, he te ke ʻuli ai. Koeʻuhi ko e lēvani ko ia, te ne ʻuliʻi hoʻo moʻui. Kāinga, hū ki tuʻa mei ai. Koeʻuhi ke ʻalu ʻo kumi ha siasi ko ē te nau akoʻi koe ki he folofola, koeʻuhi ke fakamaʻa ai hoʻo moʻui. He ko e lotu faka-Siutasi. Fakaʻosi ʻaki pē ʻetau polokalama ko eni, ʻa e kiʻi himi ko eni, ʻa e himi 619. ʻOku mālie ʻaupito kiate au e lau ʻa e punake. Siʻi lata muʻa ki Pētani ē, kau hoko mai ko siʻo fale. Ko eni hoku laumālie kuo fuliʻaki pē ke faite ki ho vaʻe. Sio, ne mahino kia Molitoni ia. Ko e meʻa ʻa Mele, ko e faite, ko e liʻaki hono laumālie ke faite ki he vaʻe ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kāinga. Ko e hā toe meʻa te ne taʻofi koe? Ko e hā e meʻa te ne taʻofi koe? Meʻa ní ʻoku kei ifo ia ko e feʻauaki. Meʻa ní te ke pōlepole ho lakanga faifekau. Te ke pōlepole hoʻo paʻanga. Mo e hā hoʻo meʻa ko ena ʻoku maʻu. Ke liʻaki hoʻo moʻui ke faite ki he vaʻe ʻo e ʻEiki. ʻOku ou fuʻu liʻaki pē ke faite ki ho vaʻe. Sio ko e meʻa naʻe fai ʻe Mele. Pea pehē leva he veesi fakaʻosi, Māʻata, Lāsalosi, Mele, kuo nau hiki nautolu ki he langi. Pea ko e lea leva eni ia kia Sīsū, Sīsū, ʻoku ou loto ke ke afe pē kiate au ʻo lau pē, ko siʻo Pētani ia. ʻEiki Sīsū, afe mai muʻa ki siʻomau ngaahi loto fale ʻo lau siʻomau ngaahi moʻui ko siʻo Pētani. Lau homau ngaahi loto fale, lau homau ngaahi uaifi mo e pikilau. Lau ia ko e loto fale pē ia ʻo e ʻAfiona. Tau nofo ai ko siʻo Pētani. Tali muʻa ʻemau lotu pea ke tāpuekina siʻi ngaahi fāmili mo e kakai kotoa pē mau feongoʻaki heni he vahaope. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, fakafetaʻi ki he ʻEiki he maʻu e faingamālie ko eni ʻetau feongoʻaki ai. Manatuʻi ke lau fakaʻaho folofola, kapau ʻikai lau e lēsoni e uike Sāpate, te u fai atu maʻu pē kiʻi tokoni he taimi pehē ni pongipongi Sāpate mei ʻAositelēlia ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, tau felotuʻaki pē, ʻoua naʻa ngalo e lotu fakafāmili, fakatomala kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui ʻoku kei nofo ai, kole ki he ʻEiki ke ne liliu ʻetau moʻui. Pea kapau kuo hiki hoʻo moʻui mei he mate ki he moʻui, kātoanga koe mo Sīsū he ʻaho kotoa pē. Faite atu hono vaʻe, tuku ki ai hoʻo moʻui, tuku ki ai e moʻui ho kiʻi fāmili, tuku ki ai e moʻui hoʻo fānau. Pea ʻe fai ʻe he ʻEiki ia maʻau ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne talaʻofa mai ʻi he folofola. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa.